RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chv̀ng ma. Dvni rø vdu we Gvray mòngkà Màkó lèga 12 to 28 ciq kèní 34 ciq hø. Dvrá shvrarìí Yesu vløtnò we. Angmaq wedø tasv̀ng vzø̀mlv́ngí dvrá shvra tiq pè tì ráì nø, Yesuí werì svng vdù vbúng dø tvng bǿà we svng yv̀ng bǿà kvt, angí Yesu svng, Gvray dvkv́mkà shvngbe kèní ring vtvng ciq nø kàciq íe ma wa røtnòe. Yesuí vtv́ngò nø, Israel dvcì cèrìé, ètá daqnøng. Vkàngpè nøngmaq Gvray nø ang tiq gǿ wa í pè Gvray íe. Dvkv́mkàrì shvngbe taqkèní nv̀mlvt tiq í we ciq nø yaciq íe. Nà tiqnøt shvngbeí gø, nà dùngnøt shvngbeí gø, nà shánøt shvngbeí gø, nà nònggùn shvngbeí gø, Vkàngpè nà Gvray kaq shúngshì ràe waciq íe. Vní ciq waciq nø, nà vdè gúng svng èshúngshì dø, nà tiqdá vsvng kaq shúngshì ràe waciq íe. Ya vní ciq mvdv̀m ring we dvkv́mkà nø màvl v̄lòe. Wekvt dvrá shvra pèí Yesu svng, Shvra pèá, gvzà vdu dø èshø̀n bǿà. Gvray nø tiq pè wa í we nvng, ang wa mv-í nìnø dvgá Gvray màvl. Tiqnøt shvngbeí gø, cíngránøt shvngbeí gø, nònggùn shvngbeí gø, Gvray kaq shúngshì rà we nvng, vdè gúng svng èshúngshì dø, vdè tiqdá vsvng kaq shúngshì rà we nø, gúngkup wárò we núnglv́m nvng shvtnúngpà í dv́ngte mvdv̀mø té vpǿe a lòe. Ang nø cíngránøt vl dø kà vtv́ngshì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt, ang svng, Nà nø Gvray móngdàn nvng mènàcv́r a lòe. Wemèpvng nø kagǿí gø Yesu svng tiqkà gø røt mvkvm bøà. Dvni Gvray mòngkà ètá lónnøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshø̀m mv̀nnøng.